Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Цыппурсӕй доныскъӕфӕн тонг цы бонтӕй суыдон адӕм хонынц святки, ома сыгъдӕг бонтӕ. Чырыстон уырнынадыл хӕст адӕмӕн сты нысаниуӕгджын, фӕхонынц ма сӕ Цыппурсӕн сӕ фӕстӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр. Ацы бонты нӕ республикӕйы аргъуанты цы бакуывтытӕ уагъд цӕудзысты, уыдон фӕдыл Цоциты Фатимӕйы репортажы. Нӕ республикӕйы аргъуанты ацы бонты боны фыццаг сахатыл уагъд фӕцӕнц Хуыцаумӕ бакуывдта. 13 январӕй 14 январмӕ ӕхсӕвы, ома Ногбоны хсӕв та уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон стыр бакуывд. Кусгӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн ӕй кувджытӕм изӕры. Изӕры байдовджытӕм фӕрӕзтой хотелмӕ, суанг гос нӕуӕг боны хсӕв, ам куывд Шевджени, стӕй доныскъӕфӕны онг молебентӕ Серафим Саровскийӕн будут служить, я боныджыни молебен будут служить. Ӕрвылбонон бакуывдтӕ адарддӕр уыдзысты суанг доныскъӕфӕнты онг. Ӕстӕсӕм январы ӕхсӕвы та уыдзӕн стыр службӕ. Уый фӕстӕ фыццаг аргъуыд скӕндзысты доныл ӕмӕ ӕнудӕсӕм январы та уырнон адӕм традицимӕ гӕсгӕ дзуарыфтыд цыдӕй ацӕудзысты Леуахийы цӕугӕдонмӕ. Традици афтӕ уже баззади нӕ жуаредӕмӕ уыцы боны адӕм сӕхиуыл саргъуын бадӕнц, крестятся, принимают крещение, да, святое крещение, да. Вот то думошем, найдер думошем бойдам, он Великое освящение называется, да, горсаго. Дональд саргъон бойдон бойдон, кӕфӕнды бойдон донаргъуыд ройсын, уый та уже крестят. Ирон адӕммӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ баззад доныскъӕфӕн нысан кӕнын. Райсом раджы хӕдзары хистӕр сылгоймагӕн ӕдзургӕ цыд донмӕ ӕмӕ иста дон. Архайдта, цӕмӕй йыл фӕндагыл мачи амбӕла. Ацы ӕгъдау нӕм ӕрхӕццӕ абоны онг дӕр, фӕлӕ адӕмӕй горӕты чи цӕры, уыдонӕй сӕ фылдӕр аргъуыдтон фӕисынц Леуахийӕ, дины кусджытӕ куы саргъауынц, уый фӕстӕ. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Адӕмы фылдӕр хай ныры дуджы ног хабӕрттимӕ сӕйраджыдӕр зонгӕ кӕнынц телеуынад ӕмӕ интернеты фӕрцы. Уый фӕстиуӕгӕн газеткӕсджыты нымӕц фӕкъаддӕр. Ног азӕн бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ цал адӕймаджы рафыстой, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Бынӕттон периодикон мыхуыркӕсджыты нымӕц ивгъуыд азмӕ абаргӕ бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр, уый тыххӕй нын радзырдта Мыхуырцӕдисы хистӕр Саулохты Зоя. Прессӕ фылдӕр фыссынц уагдӕттӕ ӕмӕ организацитӕ фӕсивӕды хсӕн та ацы хъуыддаг бынтондӕр банымӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон фылдӕр хай информаци кӕсынц интернет-хызӕгты. Иуыл мӕгуыраудӕр у газет Хурзӕрин-ы уавӕр. Йӕ кӕсджыты нымӕц ӕгӕрыстӕмӕй 1000 ӕмӕ ӕрдӕгмӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Ацы азы райдианмӕ рафыстой ӕрмӕстдӕр 1217 адӕймаджы. Газет Южная Осетия 1733 адӕймаджы, журнал Фидиуӕг та 70 48 адӕймаджы иууыл фылдӕр кӕсджытӕ ис газет Республикӕйӕн. Фароны азы райдианимӕ кабарӕмӕдысты бирӕ къаддӕртӕ. Южная Осетия къаддӕр сты 208 экземпляры, Хурзӕрин 70, Республикӕ 216 ӕмӕ Фидиуӕг та 58 экземпляры. Йӕ хӕдзармӕ газет фыссы стӕм чидӕртӕ. Мӕ уый у тынг худинаг. Нырма фыссӕм газеттӕ, февралӕй дӕр фыссӕм, 15 январмӕ дӕр фыццаг номертӕ нал рафысдзысты, дыууӕ номеры, фӕлӕ ма январы газеттӕ дӕр рафысдзысты. Кӕд искӕй ферох и, кӕд аирвӕзти, табуафси рафыссӕнт сӕ газеттӕ. Гыццыл нӕ газеттыл схӕцӕм, худинаг у. Бынӕттон периодикон мыхуырӕй дарддӕр ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис уӕрӕсейаг газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ рафыссынӕн. Уыдонӕй дарддӕр ма не мбӕстӕгтӕ ӕхсызгонӕй кӕсынц цӕгатирыстойнаг газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы газеттӕ дӕр исӕм. Рӕстдзинад, Слово, Северная Осетия, Пульс Осетии, Стыр Ныхас, Мах дуг, Ногдзау. Тынг фӕндыди Дзӕуджыхъӕуӕн сӕхи редактортӕ ном уыди встречамӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ газеттӕ дӕр уырдӕм хӕццӕ кодтой. Уже 45 экземпляры фидиуджытӕ рафыстой Цӕгат Ирыстоны. Уый дӕр уже прогрессӕй схонӕм, уымӕн гыццыл козмӕн уый нӕ газеттӕ дӕр уӕд хорз у. Цард куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ ныры дуджы адӕмы фылдӕр хай ног хабӕрттимӕ зонгӕ кӕнынц телеуынады фӕрцы ӕмӕ интернеты информацион агентадты. Фӕлӕ газеты фӕрстыл та информаци кӕсын ӕнцондӕр, информаци нӕ сӕфы ӕмӕ йын бафӕрсӕн ис кӕдфӕнды дӕр. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны чи цӕры, уыдон хъуамӕ нӕхимӕ схабӕрттӕ сӕумӕ куыд сты, уыдон хъуамӕ зоной ӕмӕ хъуамӕ фыссой газеттӕ. Алкӕмӕн йӕ бар йӕхи у. Фӕлӕ сӕ ӕз рафыссын иуылдӕр. Мӕныл сӕу почти 60, из них лет 40 я выписываю все газеты. Газеттӕ ӕмӕ журналтӕ кӕсджытӕм рӕстӕгыл хӕццӕ кӕнынц постхӕсджытӕ. Афтӕ ма периодикон мыхуыр уӕй цӕуы нӕ горӕты цы сӕрмагонд мыхуыруӕйгӕнӕн киосктӕ ис, уым дӕр. Нӕ республикӕйы Мыхуырцӕдисы директоры хъуыдымӕ гӕсгӕ алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй рафысса ӕмӕ кӕса бынӕттон периодикӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ивгъуыд аз нӕ республикӕйы сырӕзт цифрӕйон телеуынынад. Уый кӕд кусын райдыдта, уӕддӕр арӕх цӕрджытӕ фӕхъаст кӕнынц йӕ гъӕды тыххӕй. Йӕ аххосаг цы у ӕмӕ йын куыд ис аскъуыддзаг кӕнын, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Отто Талоны ӕрмӕг. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитет 2018 ӕнудӕсӕм азты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты сарӕзта цифрӕйон телеуынад. 2011 азы аст базӕйон станцы арӕзтад дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ. Уыцы станцӕтӕ ныридӕгӕн кусынц, ӕвӕрд сӕ ӕрцыд ног передатчиктӕ дӕр. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы территорийыл цифрӕйон телеуынад ӕвдисы 92%. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусы аналогон телеуынад дӕр. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу ацӕргӕ адӕймӕгтӕн сӕ бон нӕу цифрӕмӕ рахизын, куыд ӕй саразой, уый кӕй нӕ зонынц, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй аналогон кусдзӕн 2012 азмӕ. По всей республике оставили. У нас параллельно идет вещание аналогового телевидения и цифрового. Они вместе идут, вместе делаем вещание. А так на некоторых населенных пунктах цифра не охватывает, где-то 8% не охватывает. Это Рог, Ванел, Хоце, Гемулта, Гром и Карзман. Если за вещание российских каналов на территории Южной Осетии начнут платить, должны, Россия должна платить, российские ведущие каналы должны платить. Мы сейчас ведем переговоры с российскими ведущими каналами, чтобы они за вещание на территории Южной Осетии они платили финансовые средства. Если они начнут платить, то мы полностью 100% охватим территорию Южной Осетии. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕх паддзахадон телеуынад ӕмӕ сӕ комитетмӕ дӕр ӕрбахатынц адӕм, цифрӕйон телеуынад сӕм кӕй не вдисы, уый тыххӕй. Йӕ аххосаг та уый у, ӕмӕ алкӕцы телевизорӕн нӕй сӕрмагонд цифрӕйон блок, вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ электроэнерги куы ахицӕн вӕййы, уӕд цифрӕйон телеуынады ногӕй бахъӕуы настройкӕ кӕнын ӕмӕ уӕд сӕвдисдзысты каналтӕ фӕстӕмӕ. А эти блоки продаются в городе Цхинвал. Надо купить блок, стоимость этого блока от 800 до 1200 рублей. То есть этот блок делает функции с аналогового на цифру, переводит сигнал с аналога на цифру. И если этот блок установишь, то свободно уже показывает цифровое вещание. Иумиагӕй сисгӕ ныртӕккӕ цифрӕйон телеуынад ӕвдисы дыууын дыууӕ каналы. Фӕлӕ комитеты кусджытӕ фӕнд кӕнынц уыдон нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ма йӕм радиосигналтӕ дӕр баиу кӕнын. Отаты Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц, ирайнаг инӕлар Сулейманийы амарды фӕстиуӕгӕн уавӕр куыд ӕндыгъддӕр кӕны, уымӕ. Стыр хӕст куы райда, уӕд Хуссар Ирыстонӕн цы тас уыдзӕн, уый фӕдыл нын радзырдта политолог Уазӕгты Юрий. Любая дестабилизация, она повлияет на ситуацию в целом в республиках Закавказья, Южного Кавказа и вызовет нежелательные тенденции. Речь идет не только как бы об активизации радикальных террористических группировок, но и о другом факторе, а именно то, что Грузия сегодня является опорным пунктом, как бы плацдармом Соединенных Штатов в нашем регионе, и особенно если учесть отказ Турции предоставлять как бы свою территорию под американские базы. Принимаемые меры позволяют нам рассчитывать на то, что в случае дальнейшего обострения ситуации Южная Осетия будет надежно защищена от каких-либо какого-либо поползновения, значит, террористических группировок и других радикальных сил. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 2 градусы. Райсом 10 январы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, хсӕвы дӕр 1 градусы уазал. Дзауы районы асӕст, уардзӕн мит. Бонӕй 1 градусы, хсӕвы дӕр 1 градусы уазал. Къуайсайы асӕст, уардзӕн мит. Бонӕй 1 градусы, хсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст, уардзӕн мит. Бонӕй 3 градусы, хсӕвы 1 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит. Бонӕй 2 градусы, хсӕвы та 1 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.